Билигин дьэ эһиги үчүгэйдик билэр киһигит, биһиги күүтүүлээх ыалдьыппыт Михаил Михайлович Постников, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, мануальнай терапия бырааһа, кини илиинэн тоноҕоһу, сүһүөҕү, уҥуоҕу эмтиир. Ааспыт сыл биэриилэригэр тоноҕоско сыһыаннааҕы элбэҕи сүбэлээбитэ, көрдөрбүтэ. Бүгүн эмиэ бу тоноҕос туһунан салгыы сүбэлэри, сөптөөх хамнаныы туһунан истиэхпит. Михаил Михайлович сиэнэ бу Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх орто оскуолатын бэһис кылаас үөрэнээччитэ Яна Постникова кыттыыны ылыаҕа. Дьэ үтүө сырды буоллун Михаил Михайлович. Дьэ эйиэхэ тылы биэрэбин. Пожалуйста. Всемирная организация здравоохранения ВОЗ диэн тэрилтэ тоноҕос проблемата аан дойду үрдүнэн олус киэҥник тарҕанан турар диир. Ол гынан баран, эмиэ даҕаны сорох дойдуларга, чуолаан Африка, Азия сорох дойдуларыгар ити проблема суоҕун кэриэтэбит статистика көрдөрөрүнэн. Вот. Мин хас даҕаны итинэ сибээстээх дойдуларга бэйэм бара сылдьыбытым, сылдьыталаабытым уонна ол дьоннору көрөммүн Ол дьоннор хайдах тутта-хапта сылдьалларый, туох уратылаахтарый, биһиги дьоммутун кытта тэҥнээн көрөн, хайдах хаамалларый, осанкаларын, походкаларын, хамнаныыларын көрөн үөрэтэн уонна бэйэбит дьоммутун кытта тэҥнээн көрбүтүм. Уонна ол онтон сорох маннык аҕыйах видеосюжет аҕалбытым. Ол онтон билигин манна көрүөхпүт. Вот. Ол курдук ити особенно Африка диэки олорор дьоннор осанкалара олоҕатын уонна тоноҕосторунан кырдьык олох моһуктаммат дьоннор эбит. Тоҕо диэтэххэ кинилэр хамнаныылара олоҕатын. Биһиги ол кинилэргэ холоотоххо сыыһа хамнанарбыт наһаа элбэх. Уонна А, Михаил Михайлович, ону көрүөххэ дии, видеосюжеты. Я билим видеосюжеттары көрүөххэ. Таахан хаалы. Аха. Бу холобура Африка суут диэн дойду дьонноро дьоннорун кытта билсибитим. Олор бу хайдах курдук көрүҥ бу хамнаныылары кинилэр күннээҕи хамнаныылара үлэлии-хамныы сылдьалларыгар массыынанан айаннаан иһэн Суол кытыытыттан да көрдөхпүнэ, плантацияҕа төһө эмэ үлэлии сылдьаллар уонна төҥкөйөн туруулара биһиниттэн атын. Онно бэлиэтии көрбүтүм, кинилэр биһи курдук бу тоноҕос тоноҕосторунан төҥкөйбөттөр, за счет тазобедренного сустава маннык ситтэрэ көнөтүк түһэр, бурдук туран хас эмэ чааһы быһа плантацияҕа үлэлииллэр уонна Тоноҕосторо олох сылайбат даҕаны уонна элэйбэт даҕаны. Биһиги элбэхтик бурдутун көмө тоноҕоспутун элэтэммит ресурсатын эрдэ бүтэрэн кэбиһэммит тоноҕоспутунан ол күнтэн үйэбит тухары эрэйдэнэбит. Ити особенно бу Африка дойдуларыгар оннук баар эбит. Вот бу көрдүгүт ити уонна Аны Азия дойдуларыгар эмиэ сылдьыбытым, сылдьыталаабытым. Онно эмиэ бу билин видеосюжеты көрүөхэйин. Бу хайдахтаах курдук бу көрүҥ төбөлөрүнэн бурдук ити лентаны эргитэллэр. Төбөлөрүнэн? Да. Итини мин бэйэм эмиэ боруобалаан көрбүтүм. Туохтан ити көрөргөр худургу курдук. Ол гынан баран наһаа уустук эбит. Иннэ олоҕу үчүгэй Бу тоноҕоста буолуохха наада, бу моой тоноҕоһо үчүгэй буолуон наада. Ону таһынан, ону аһан вестибулярный аппарат олох идеально буолуон наада. Тоҕо диэтэхэ, төбөҕүн бурдук аҕыйахтык эргиттин даҕаны вестибулярный аппарат били буккуллан координация ыытан хаалар. Иннэ гынан кинилэр көрөн бу үҥкүүлүүлэллэр, по кругу бараллар эҥин. Ону координациятын үтэрэн киһи манна туора тахсан бара турар. Вестибулярный аппараттын тутулукта. Ол иһин бу манна ааспыт сылга биһиги бу передачаҕа бу биэриигэ анаан-минээн ыҥырыллан тоноҕос уонна вестибулярный аппарат туһунан биэриигэ манна кыттыбыппыт. Манна сиэннэрбин аҕалан, ону хайдах сайыннарыахха сөбүй диэн манна биһи көрдөрөн турардаах. Ону ити көрбөтөх дьоннор Ютубка киирэн көрүөхтэрин сөп. Вот. Оттон бүгүн биһиги эти туохха ити сюжеттарга сибээстээх ту Хайдах гынан дьэ биһи растяжкабытын бу туохпутун көннөрүөхпүтүн сөбүй диэн. Биһи даҕаны маннык төҥкөйүө эбиппит, ону хомойуоҕун бу атахпыт былчыҥа, особенно кэлин былчыҥнара тардаһатар. Кыайан хайабат, ыыппат. Ол иһин дьэ тоноҕоспутунан төҥкөйөргө күһэллэбит. Бэл диэтэр тииспитин суунарбытыгар бырдыкынан баран дьэ күнү быһа маннык аһылла туран куһаантан оҕустаах дьоннор онно диискэлэрэ алдьанан тахсан баран хаалар. Ол кэнтэ эрэйбэтин көрөллөр. Дьигинэн буллаҕына бурдук тааспытынан төҥкөйөн баран раковинаттан тайанан туран илигинэн тайыныахтаах бэт борусту уонна бу дуһуннаха нагрузката олох кыра. Өчентон оскотугар улахан улахан харыстыгытан. Кыраттан да тутулуктаах эбит батта. Да, онтон эмиэ тутулуктаах. Чэр яны көддөрө. Билигин буллаҕына бу Дьэ борустой манны ньымалары көрдөттүбүт. Вот. Холобура бу атах бу манта кыайан барбат диибит. Особенно бу эдэр оҕолор, особенно кыргыттар, үрдүк хобулукка дьоннор атахтара манны кыайан барбат буолан хаалар. Бэл диэтэр дьиэҕитигэр атах сыгынньаах сылдьыҥ диэн сүбэлиэхтибин. Ону бэл диэтэр атах сыгынньаҕын сылдьарбыт ыарахан буолла дииллэр. Ол иһин дьэ ону хайда буду дьарыктыахха көрүн бу. Вот. Бу сотторунан бурдук ылан бэйэҕэр тардаҕын, ыстапаатын илигитинэн эмиэ хайыахатын сөп. Бу иккилиитинэн тутан, аҥар илиигинэн даҕаны, аҥар илиигинэн көрдөрө яна. Аҥар илиинэн эмиэ ити анараа тахара эмиэ ити гыныахын сөп. Вот ити үрдүк дьиэҕит оҥостаһыллыахтаах уонна бу үрдүккэнэ көрдөрүм маннык. Так, аны бу буллана упражнениялар бу мин үксүн тустууктар разминкаларын упражнениялартан ыллым. Тоҕо диэтэххэ, саамай үчүгэй тоноҕостоох спортсменнар тустуктар эбит. Уонна тоноҕоһу саамай үчүгэй бигэргэтэр укрепляйдыр тустуу эбит. Мин бэйэм оҕо диэн эмиэ дьарыктана сылдьыбытым. Ол да кэнниттэн элбэхтик ити тустуктары кытта алтыһабын. Онно биир даҕаны сиһинэн мөлтөх тустуук суох. Ол илиилэрин, атахтарын травмалаабыт буолуохтарын сөп, но систэрэ олох үчүгэй. Ол иһин тустууну мин это пропагандалыы да таарычча диэх сөп, но дьиҥнэхтэ туһалааҕым быһыытынан этэбит. Тэр көрдөрөр яна. Вот бу сиэһэ маннык көнө бурдук. Төһө көнө булуохтаах. Так. Сөп турдук. Ан атахатты манны тардытыра. Во итугуду тардыана эмиэ сытыан сөп. Вот так. Онтон турдум төбөҥ кэннигэр туттум. Вот маннык сыыйа буду дьарыктанан бу маннык буоллаҕына бу растяжка олох үчүгэй тустууктар кэннэрэ растяжкалара эмиэ олох үчүгэй. Ол иһин тоноҕосторо элэйбэт. Уһуннук барар ресурса. Михаил Михайлович, оттон ити бу көрдүбүт ити омуктар айылхаттан итинник имигэс буоллахтара дии африканецтар. Отто биһи сахалар төһө имигэс бити. Айылҕабытыттан. Мин бэйэм санаабар биһи дөссө кинилэрдэ дөссө ордукпут эбит. Тоҕо диэтэххэ бу 72 сыллаахха мин Украинаҕа устудьуоннуу тиийбэр Международный конгресс геронтолога диэҥҥэ Саха сирэ 200 миллион нэһилиэнньэлээх Советскай Союзка уһун үйэлээх дьоно элбэҕинэн бастакы миэстэҕэ тахсыбыта. Ол аата Сахалар. Баар уоҕа мөлүйүөн да аҥарыга тиийбэт нэһилиэнньэлээх дойду бу бэллэр субуйалара дьоннор уһун үйэлээбиппит. Ону ол куһантан оҕостаах киһи хайдах да уһун үйэлэммэт. Туохка биһи онтугайбыттан сайыннарбаппыт. Онтугайбыт үчүгэйдик дьарыктаабаппыт оҕолорбутун. Ол иһин билигин аны ити интернет, бу сотовай тугар бараннар оҕолорбут мөлтөөн киирэн бардылар. Аны так, аны маннык упражнение туран эрэ оҥоруон сөп. Олор истиэнаҕа тайанар. Допустим, истиэнэн оҥорбут. Бу эмиэ боростуой упражнение көрдүгүт, ити тобугун, тобугун токурутар дии. Ити эмиэ голеностопна суставын тугун ууннарар итат. Бу бэт боростуой. Хан ким баҕара оҥорор. Атын атахын уурар. Вот. Ити бу манна тардар. Вот. Ити уоннаттан ити билин манна көрдөрөҕүн нэчэ. Ото элбэх дигинэн оҥордоххо. Аха. Вот. Аха. Вот бу маннык эмиэ оҥортуохха сөп дьиэҕэ даҕаны ханна баҕарар. Аха. Вот. Уонна ити африканецтары көрдүк хайдах да төбөлөрүн үрдүгэ диэри атахтарын тэбэллэри хэпте. Тэбэн көрдөрөр яна. Бу. Ити. Итинниккинэ оҕолору Ола кыраддахтартан инни дьарыктыахына да, оччоҕуна кини тоноҕоһун харыстыыр ресурсатын уһатар. Вот. Чэ яна манныла. Так, аны бириэмэ бар буллана мен манна көрдөрүөхпүн барабын бу холобура бу картинканы көрөҕүт сөп. Бу киһи көнөтүк турдаҕына нагрузката бэйэтин ыйааһынын эрэ аҕа. Холобура, 70 киилэлээх буолан 70 эрэ киилэ. Олордоҕуна нагрузка икки төгүл улаатар. 70 киилэлээх булана 104 105 киилэ нагрузканы биэрэр. Вот. Онтон сыттаҕына 100 киилэни бир. Иннигинэн тоноҕоскытын сынньатаары гыннахытына буду сыта түһэхитин Омуктары көрдөхпүнэ офиснай үлэһиттэр маннык фабриктаахтар аҕыйах мүнүүтэҕэ манна сыта түһэн ылаллар. Ол наһаа биэрэр эбит. Тоноҕоһу разгрузкалыах наада. Биһи үлэһиттэр быпыллана үлэ чааһын буола толору бурдук дьэ ыга бычыгыннары күүрэн баран олороллор. Уонна ол бычыгыннары кыайан сымнаан биэрбэт. Вот. Онтон бу бу буланы тугу сотовай тутаары буддуттан көрдөхпүнэ бу көстөр ол көнөтүк тэбэн көнөтүк турдаана нагрузката суох онтон бурдук 15 градустан көрдөөнө 12 киилэни эбэн биэрэр 30 градус төҥкөттөҕүнэ 18 киилэ эбэн биэрэр 5 градус 22 киилэни эбэн биэрэр Интэнэ мен аһа тутулуктаах. Вот, ол иһин итини эми учитывать надо. Сөп дьэ Михаил Михайлович бүгүн кэлэн Яналыын биһиэхэ үчүгэй баҕайытык кэпсээтиҥ, көрдөрдүҥ. Киһи кырдьык даҕаны бу иһин оҥоруон сөптөөх балаһыанньалар эбитчи. Онон буоллаҕына эйигин бу биһиги студиябытыгар эйигин күүтэбит. Кэлэн эмиэ сүбэлии туруоҥ диэн мин эрэнэбин. Билигин биһиги рекламаҕа тохтуубут.